Wel, croeso chi yma, bore yma. Yn dda cael eich cwmni chi gyd. Ac cael cyfle fel hyn i ddod i addoli yr arglwydd efo yn gilydd. A croeso arbennig hefyd os ydych chi yn ymuno efo ni ar y we. Mae'n dda cael eich cwmni chi a da ni'n gweddio cewchithau a nynne fendith wrth i ni geisio yr arglwydd efo yn gilydd. Cwpl o goeddiadau fydd yn cyfarfod ni heno ar Zoom am 5 o gloch fel arfer, ac wedyn yn ystod yr wythnos cyfarfod gweddi nos Fercher, a nos Yfory mae rhai o'r chwiorydd yn cyfarfod ar Zoom eto i drafod llyfr Gentle and Lowly, felly gweddiwch bydd hwnna yn fendith i rai o'r eglwys yma, rhai o'r eglwysi eraill sydd yn ymuno ar gyfer drafodaeth honno. Siŵr bod ni yn cydymdeimlo heddiw, yn cydymdeimlo efo nerys a'r teulu wedi i nerys golli thad ddechrau yr wythnos. Felly, da ni yn sicr yn eu cynnal nhw yn gweddiau. A fel dwi'n deall, mae angladd yn digwydd wythnos i fory yn prynhawn, ond mi ddaw mwy o fanylion am hynny yn ystod yr wythnos, dwi'n siŵr. A syl nesaf, da ni yn disgwyl y bydd Alun Thomas yma yn arwain yr oedfa yn y bore. A felly gweddiwch bod o'n cael rhwyddineb wrth baratoi, ac bydd o'n dod â gair oddi wrth yr arglwydd i ni. Ond i'n meddwl bys ni'n gallu dechrau yn gwasanaeth y bore yma trwy gyd ddarllen Salm 33, felly mi ddaw hi fyny ar y sgrin. Gan obeithio byddwn ni'n gallu cyd-darllen y salm hon efo yn gilydd. Llawenhewch yn yr arglwydd, chi rai cyfiawn. I rhai uniawn gweddus yw moliant. Molwch yr arglwydd ar delyn. Canwch salmau iddo ar offeryn dectant. Canwch iddo gan newydd. Tynnwch y tannau'n dda. Rhowch floedd, oherwydd gwir yw gair yr arglwydd, ac y mae ffyddlondeb yn ei holl weithredoedd. A mae'n caru cyfiawnder a barn. Mae'r ddaear yn llawn o ffyddlondeb yr arglwydd. Trwy air yr arglwydd y gwnaed y nefoedd, a'i holl lu trwy anadl ei enau. Casglodd y môr fel dŵr mewn potel, a rhoi'r dyfnderoedd mewn ystordau. Byddedi'r holl ddaear ofni yr arglwydd, ac i holl trigolion y byd ar swydo rhagddo, oherwydd llefarodd ef, ac felly y bu. Gorchmynodd ef, a dyna a safodd. Gwna'r arglwydd gyngor y cenhedloedd yn ddim, a difetha gynlluniau pobloedd, ond saif cyngor yr arglwydd am byth, a'i gynlluniau dros yr holl genedlaethau. Gwyn ei byd y genedl y mae'r arglwydd yn dduw iddi, y bobl a ddewisodd yn eiddo iddo'i hun. Y mae'r arglwydd yn edrych i lawr o'r nefoedd ac yn gweld pawb oll. O'r lle y triga y mae'n gwylio holl trigolion y ddaear. Ef sy'n llunio meddwl pob un ohonynt. Y mae'n deall popeth a wnant. Nid gan fyddi'n gref y gwaredu'r brenin, ac nid â nerth mawr yr achubur hyfelwr. Ofer ymddiried mewn march am waredigeth, ei holl gryfder ni all roi ymwared. Y mae llygaid yr arglwydd ar y rhai a'i hofna, ar y rhai sy'n disgwyl wrth ei ffyddlondeb, i'w gwaredu rhag marwolaeth, a'i cadw'n fyw yng nghanol newyn. Yr ydym yn disgwyl am yr arglwydd, ef yw ein cymorth a'n tarian. Mae'n calon yn llawen ychy ynddo, am i ni ymddiried yn ei enw sanctaidd. O arglwydd,
dangos dy ffyddlondeb tuag atom fel yr ydym wedi gobeithio ynot. Mae'n salm rhyfeddol yn dydyn, ond yn y diwedd yn dod at be da ni'n neud o'r Duw mawr gogoneddus yma, a da ni'n disgwyl wrth ei ffyddlondeb o, da ni'n ymddiried ynddo fo, a da ni yn pwyso ar ei drigaraeth. Beth sy'n mynd i ganu emyn efo yn gilydd, fe naid mola ddiw'r gogoniant, dwg dy drysor at ei draed, ti a brofodd ei fyddiant, ti a olchwyd yn y gwaed. Wel, fedrwch chi'r plant dod ymlaen i'r blaen i eistedd fan yma am chydig bach. Grêt, reit. Braf eich gweld chi eto. A dim ond wthnos i fynd a ydych chi'n cael gwyliau, ydych chi? Hanner tymor yn dod mewn wthnos. Reit. Os gynnwch chi hoff degan, rhywbeth ydych chi'n hoffi? Ie? Winnie the Pooh. Oh, reit. Sorry? Transformers. Oh, wow. Reit, Anna. Oh, reit, Dolly, reit. Okay, mae yna bob math o anrhegion neu tegannau da ni'n gael a da ni wrth yn bodd efo nhw, reit? Ond dwi am ddangos i chi rai tegannau ar y sgrin a mae rhain yn tegannau special iawn, reit? A rwan os gawn ni'r cyntaf, reit. Dolly. Barbie. Ond mae hon yn Barbie arbennig iawn. Achos, ydych chi'n gweld o gwmpas i gwddw, mae ganddi ryw fel
rhyw bethau tlws o gwmpas i gwddw, yn does? Fanna. A mae rheina yn ddiamontiau go iawn. A sa'ch eisiau prynu y ddoli yna, sa'ch eisiau i dad a mam brynu honna i chi ar gyfer y Nadolig, fel anreg Nadolig, se nhw'n gorfod gwario dros 300,000 o ddoleri. 300,000 o ddoleri mwyn talu am y ddoli yna. Rwan, dwi'n meddwl, ydych chi'n gwybod faint ydy 300,000 o ddoleri, ond mae hynna yn fwy na fyse lot ohono ni yn ei gostio. Reit, llun nesa. Dyma chi geffyl siglo, ond dwi'n gwybod rhain o chi efo ceffyl siglo. Ond dwi'n meddwl bod o wedi costio cweit cymaint ar ceffyl siglo yma, achos mae'r ceffyl siglo yma wedi cael ei wneud allan o aer. Os ydych chi eisiau prynu y ceffyl siglo yma, sef o'n costio 600,000 o ddoleri. Dros 500,000 o ddoleri, sydd yn lot o bres. Ond ydy. Rhain yn ddrud ofnadwy. Reit, be am yr un nesa? Reit, dwi'n meddwl allwch chi weld o, mae yna teddy bear fan. Ys rhywun fan yma efo teddy? Oes? Eitha nifer ohonoch chi efo teddy. Ambell un ddim eisiau cyfaddau falle. Ond, reit, teddy. A teddy yn ffefryn gan lot o bobl. Ond mae hwnna'n un special iawn. Os ydych chi eisiau prynu y teddy yna, sy'n costio dros 2 filiwn o ddoleri. 2 filiwn o ddoleri. Mae'n dedi special wedi cael, dwi'n meddwl bod ei got efo lot o ryw gerig gwerthfawr yn y cot ac yn y blaen. Mae wedi cael ei wneud yn special. So, gan rhywun sy'n dipyn o arbenigwr ar y pethau yma. So, bydde fo'n costio dros 2 filiwn o ddoleri. Os rhywun ohonoch chi'n hoffi chwarae pêl-droed? Oes, reit. Y nesaf yma. Y pêl-droed yna. Os ydych chi'n cael cicio honna, achos mae honna wedi i chyfro efo cerig gwerthfawr, efo diamantiau eto gwerthfawr. So os ydych chi eisiau prynu y pêl-droed yna, sef o dros 2,5 filiwn o ddoleri, sydd yn ofnadwy o lot o bres. A beth am y nesa? Mae'r pethau yma'n mynd... Reit, gallwch chi'n gweld o, ond tŷ dol ydi hwn. Ys rhywun fan efo tŷ dol? Na, oes rhyw fath. Reit. Wel, mae hwnna'n tŷ dol special iawn. A os ydych chi eisiau prynu'r tŷ dol yna, mae dros 8 miliwn o ddoleri. Most valuable dollhouse, mae'n deud. 8,5 miliynau o ddoleri. Ond dwi'n siŵr sa'n ni gallu prynu rhan fwyaf o Rhiwlas efo gymaint hyn o arian. 8,5 miliwn o ddoleri. Rhai pethau werth, wel, mae pobl yn gofyn lot o bres amdanyn nhw. Ond dwi'n eisiau holi chi, faint ydych chi'n meddwl, be di gwerth yr un nesaf dwi'n mynd i ddangos i chi? Rhywun efo ges faint fysa chi'n gorfod talu am Ben ag Anna, Juda? Priceless, da iawn, priceless. A nhw'n priceless. Oan, gwrandwch, reit? Gwrandwch chi. Maen nhw yn priceless. Dych chi'n gallu rhoi pris ar Anna, ti'n gwylio? Ti'n mynd gallu rhoi pris ar... Se rhywun yn dweud wrth dad a mam, reit, da ni eisiau prynu Anna. Fi'n siŵr fysa nhw'n gwrthod yn lan
a gadlu unrhyw yn dibrynu di. Falle fyse Ben yn ddigon hapus i rywun dibrynu di, ond fyse dad a mam ddim eisiau i unrhyw un dibrynu di ar un peth amdano ti, Ben, a pob un ohonoch chi. Da ni mor werthfawr, gallwch chi'n rhoi pris arno ni. Ond mae Duw wedi rhoi pris arno chi. Mae Duw, mae'r Beibl yn dweud bod Duw wedi eich prynu chi. A chi'n meddwl beth yw'r pris nath Duw roi er mwyn eich prynu chi? Iesu Grist ei hunan yn marw ar y groes. Achos fel ydyn ni yn naturiol, oherwydd y pethau drwg da ni'n neud, da ni ar goll. A byddwn ni ar goll am byth. Ond mae Duw wedi'n caru ni gymaint, mae wedi rhoi Iesu Grist i farw ar y groes er mwyn yn prynu ni. Okay? A dyna dyn ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo yn y bregaeth bellach ymlaen. Chos dwi'n gwybod diolch yn digwydd yn yn dydd ni, ond yn amser Iesu Grist, mi fyddech chi'n gallu mynd i'r farchnad a fyddech chi'n gallu prynu pobl. A byddai'r pobl yna yn gaeth weision, bydden nhw'n gorfod gwneud beth bynnag oedd yr rhaid wedi prynu nhw yn ddeud. A mae Iesu, y pris am... Mae Iesu'n talu'r pris am yn prynu ni, fel yn bod ni'n lle bod yn gaeth i'r pethau drwg da ni'n neud, bod ni'n rhydd i fyw i Dduw. Okay? Rwan mae yna daflen ni, mae yna daflen efo llun arno fo i rhai lleia ohonoch chi i fedru lliwio. A'r llun ar y daflen ydy oen. Achos mae yna sôn yn y Beibl am Iesu fel oen Duw, yr oen Duw sy'n cael ei aberthu, yn cael ei ladd er mwyn i ni gael byw. Okay? A mae yna daflen arall efo cwestiynau i rhai eraill ohonoch chi fedru i hateb yn ystod y bregaeth. Okay? So, gewch chi fynd nôl i eistedd yn eich seddi y rwan. A dwi am ddarllen rwan. Mae darlleniad bore yma yn dod o'r Hen Testament o lyfr y Pregethwr. Llyfr y Pregethwr ar bennod gyntaf. Ac yn llyfr y Pregethwr, yr un sydd wedi sgrifennu'r llyfr, mae o yn edrych ar bethau o ddwy ochr. Un ochr ydy, mae'n edrych ar bethau o dan yr haul. Y pethau yn y byd yma, heb feddwl am Dduw yn y byd, achos oedd yna rai pobl oedd ddim yn credu yn Dduw, neu oedden nhw'n addoli ryw dduwiau eraill, oedden nhw'n gwneud duwiau eraill i'w dilyn. Rhai pobl ddim yn credu yn Dduw. Beth oedd bywyd i'r bobl yna, oedd y Pregethwr yn meddwl? Bywyd dan yr haul. Ond wedyn mae yna lefydd eraill yn y llyfr yma, lle mae'r Pregethwr yn meddwl am fywyd dan y nef. Bywyd fel beth ydy bywyd efo Duw yn bywyd ni. Felly, mi ddarllenau y bennod gyntaf yma o lyfr y Pregethwr. Geiriau'r Pregethwr mab Dafydd, brenin yn Jerusalem. Gwagedd llwyr, meddai'r Pregethwr. Gwagedd llwyr yw'r cyfan. Pa elw sydd i neb yn ei holl lafur wrth iddo ymlafnio dan yr haul. A mae cenhedlaeth yn mynd ac un arall yn dod. Ond dyma'r ddaear yn aros am byth. A mae'r haul yn codi ac yn machlud ac yn brysio nôl i'r lle y cododd. Mae'r gwynt yn chwythu'r de ac yna'n troi'r gogledd. A mae'r gwynt yn troelli'n barhaus ac yn dod nôl i'w gwrs. A mae'r holl nentydd yn rhedeg i'r môr, ond nid yw'r môr byth yn llenwi. A mae'r nentydd yn mynd yn ôl i'w tarddle ac yna'n llifo allan eto.
Mae pob peth mor flinderus, fel na all neb ei fynegu, ni ddigonir y llygad trwy edrych na'r glist trwy glywed. Yr hyn a fi a fydd, yr hyn a wnaed a wneir, nid oes dim newydd dan yr haul. A sy'n rhywbeth y gellir dweud amdano, edrych dyma beth newydd. Mae'r cyfan yn bod ers amser maith a mae'n bod o'n blaenau ni. Ni chofir am yr rhai a fi, ac ychwaith am yr rhai a ddaw ar ei hôl. Ni chofir amdanynt gan yr rhai a fydd yn ei dilyn. Chi ddarlun diflas ynde? Pepeth mynd rownd a rownd a dim byd yn cyrraedd unrhyw le. Roeddwn ni y pregethwr yn frenin ar Israel yn Jerusalem. Rhoddais fy mryd ar astudio a chwilio trwyddo thineb y cyfan sy'n digwydd dan y nef. Gorchwil diflas yw'r un a roddodd Duw i bobl yn boeni'n ei gylch. Gwelais yr holl bethau a ddigwyddodd dan yr haul, ac yn wir nid yw'r cyfan ond gwagedd ac ymlyd gwynt. Ni ellir unioni yr hyn sydd ar gam, na'r chyfrif yr hyn sydd ar goll. Dywedais wrth fy hun, llwyddais i ennill mwy o ddoethineb nag unrhyw frenin o'n blaen yn Jerusalem. Cefais brofi llawer o ddoethineb a gwybodaeth, rhoddais fy mryd ar ddeall doethineb a gwybodaeth. Yn fydrwydd a pholineb, a chan fym nad oedd hyn ond ymlyd gwynt. Oherwydd y mae cynyddu doethineb yn cynyddu gofid, ac ychwanegu gwybodaeth yn ychwanegu poen. Dyma air yr arglwydd. Diolch fod na bersbectif arall ynde, bod ni'n cael meddwl am fywyd dan y nef, am fywyd lle mae Duw yn bresennol. Ond mi ganon ni emyn arall am dy ffyddlondeb arglwydd molaf di. Oedd y salm yn sôn am ffyddlondeb yr arglwydd, a dyma ni emyn fach, can fach, yn sôn am ffyddlondeb yr arglwydd, am dy ffyddlondeb arglwydd molaf di, am gariad tad mor fawr, a beri byth. Pwy o'i fi fod brenin cariad i mi'n ffrind? Pwy o'i fi mae Migael Tyner wyt?
Dwi'n y modd efo honna, mae'n emyn fach syml, ond mae'n emyn sydd jyst yn tynnu ni fewn eto at Dduw i gofio ei ffyddlondeb a'i gariad. Gadewch i ni weddio. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, wrth i ni blygu ger dyfron a dod unwaith eto at orsedd gras. Da ni'n dod at y Dduw sydd mor ffyddlon, mor drigarog, mor rasol ym mhob dim yr wyt ti yn ei wneud. Da ni'n byw mewn byd o Dduw tad lle mae mor hawdd i ni dorri yn gair, ond wyt ti ddim yn torri dy air. Yn ôl yn y dechreuad yn Genesis, pan mae Adda ac Efa yn gwrando ar y sarff a maen nhw yn syrthio. Y pryd hynny nes di addo y bydde ti'n danfon had y wraig i ysig o pen y sarff. Bydde ti'n danfon rhywun rhyw ddydd i goncro yn gelyn ni. Wedyn, yn yddiau Abraham, mi nes di addo i Abraham y byddai had o yn fendith a byddai holl deuluoedd y ddaear, pob cenedl yn derbyn bendith trwy yr had oedd yn mynd i ddod. A ni gallu meddwl am y brenin Dafydd a ti'n addo i Dafydd y bydde yna frenin yn dod, fydde efo teyrnas dragwyddol, fydde wedi sefydlu am byth. A da ni'n meddwl am eiriau rhywun fel Eseia, bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a gelwyr i enw ef, rhyfeddol gynghorwr, tad tragwyddoldeb, Duw cadarn, tywysog tangnefedd. Ac mewn amser o Dduw'n tad, yn dy ffyddlondeb, be nes di y ddanfon dy fab Iesu Grist, y gair tragwyddol i ddod yn gnawd, i breswylion yn plith ni, i fyw y bywyd na fedrwn ni mwy fyw, y bywyd perffaith hwnnw, ac yna i ddioddau ar y groes, wrth gymryd baich yn beia ni ar ei gefn ei hun, ac felly i'n prynu ni, i dalu'r pris am yn gwrthryfel mawr ni. O arglwydd, yn wir yr wyt ti yn ffyddlon ym mhob dim, a dy ffyddlondeb parhau hyd heddiw, wrth i ti ddod a throi calonnau fel yn calonnau ni o oferedd yn ffyrdd ata ti. A da ni mor ddiolchgar y Dduw'n tad, yn bod ni y bore yma'n gallu sefyll yma yn dy ganmol di ac yn profi'r bywyd yna yr wyt ti yn ei roi i bawb sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth ddod felly, wrth i ni ystyried y ffyddlondeb, wrth i ni ystyried y gariad mawr. Da ni hefyd yn gweld yn anffyddlondeb ni. A da ni gofyn o Dduw'n tad wneud i eto bore yma faddau i ni y ffordd da ni wedi i crwydro mor aml. A wneud i eto trwy aberth dy fab ac ar sail i eiriolaeth rhyfeddol o trysto ni. Wneud i'n derbyn ni. Wneud i sicrhau yn calonnau bod yn beia wedi maddau trwy Iesu Grist. Da ni'n dod o fyd sydd yn llawn o broblemau. Arglwydd, da ni'n ymwybodol o'r pethau dychrynllyd sydd yn digwydd yn y byd a'r wythnos ddiwethaf yn meddwl am yr aelod seneddol hwnnw yn cael ei ladd wrth iddo fo geisio cyflawni ei waith. Da ni'n gofyn o Dduw'n tad, wneud i drigarhau wrth ein byd. Wneud i symud yn y gymdeithas yn ngwledydd Prydain o Dduw'n tad. Fel bod yna ysbryd newydd yn dod i'r tir. Wrth i bobl sylweddoli dy fod ti'n yn galw ni i edifeirwch, i ffydd, i brofi dy gariad yn calonnau ac i ddangos dy gariad yn bywydau. Rhodd o'i thineb i arweinwyr y gwledydd o Dduw'n tad, ond yn fwy na hynny, os gweli di fod yn dda, rho dy ysbryd glân i eneinio dy eglwys fel bod dy bobl di o Dduw'n tad yn cael bod yn oleuni yn y gymdeithas hon i ddangos ffordd well o fyw.
Ffordd lle da ni'n gallu caru ein gilydd, lle da ni'n gallu maddau ein gilydd, lle da ni'n gallu gofalu am ein gilydd. Ac yn agosach gartref ddewn tad, da ni'n cyflwyno i ti'r rhai sydd yn galaru. Teuluoedd o ddewn tad, falle bod ni'n nabod amryw o deuluoedd sydd ar hyn o bryd yn galaru, ond da ni'n meddwl am yn ein heglwys ni, y rhai yn arbennig sydd yn galaru, gan weddio byddwn ni'n closio atyn nhw a bod nhw'n profi dy gynhaliaeth a dyddaioni y dyddiau yma. Da ni'n gofyn dy gymorth hefyd i ni fel eglwys wrth i ni chwilio y ffordd ymlaen i'r dyfodol. Helpa ni weld be wyt ti isio i ni wneud. A bendithia yn dystiolaeth yn y cyfarfodydd sy'n cael ei cyfynghnol ar gyfer y plant a'r ieuenctid, yn y cyfarfodydd gweddi, yn yr adegau da ni dod at ein gilydd i fyfyrio yn dy air. Ac yn arbennig ar y Sul, neu di ysgweli di fod yn dda, beri bod yn cyfarfodydd ni'n dod yn gyfarfodydd ffrwythlon, lle wyt ti'n cael gogoniant ar bore yma o dad. Neu di siarad efo ni trwy'r gair, a neu di ddenu yn sylw ni unwaith eto at yr arglwydd Iesu Grist, fel yn bod ni'n ei gario fwy nag erioed ar blaen. Clyw yn gweddi ysgweli di fod yn dda. Madde'n holl feie, a derbyn yn diolch am dy holl ddaioni, am dy holl gariad, ac am dy holl ffyddlondeb trwy Iesu Grist yn arglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, cyn i ni droi at y gair, nawn ni ganu un gan arall efo yn gilydd. Dim ond ti all achub ydy y byrdwn mawr yn y gan yma. Da ni angen yn hachub, ond Duw sydd yn achub. Pwy o arglwydd allai fyth eu hachub nhw ei hun. Ein cwilydd oedd fel dyfnder môr, ond dy ras oedd ddyfnach fyth. Ti all achub ti'r unig un, dim ond ti all codi ni o'r byth. Deithos lawr i'n harwain o'r tawallwch di, a dim ond ti sy'n haeddu'r clod i gyd. Ti all achub ti'r unig un, dim ond ti all codi ni o'r byth. Deithos lawr i'n harwain o'r tawallwch di, dim ond ti sy'n haeddu'r clod i gyd, a dim ond ti all achub ti'r unig un, dim ond ti all codi ni o'r byth. Deithos lawr i'n harwain o'r tawallwch di, a dim
ti sy'n haid i'r clod i gyd. Os ydych Biblau gynnwch chi, yna trowch i lythyr cyntaf Pedr yn y Testament Newydd, a'r benod gyntaf. Rhaid i mi gyfaddau, mae'r amser yma'n amser reit od i mi. Llai na 3 mis ar ôl gen i yma fel eich gweinidog chi. A hynny ar ôl 36 o flynyddoedd yn eich plith chi. A mwy na hynny wrth gwrs yn y weinidogaeth llawn amser. A mae gwybod beth yw bregethu yn gallu bod yn her. Gwybod ble i fynd i ddod â gair atoch chi yn gallu bod yn her wrth i feddwl, wel dyma ddiwedd yng nghyfnod fel gweinidog yma. Mi fyddai'n dal yma wrth gwrs, a dwi'n gobeithio fyddai yn gallu'ch gwasanaethu chi eto. Ond yn y rôl yma, dwi isio yng ngeiriau fi ddangos lle neu be dwi'n ystyried sydd yn fwyaf pwysig. Felly heddiw, dwi isio mynd â chi nôl i 1975. Y tro cynta nes i bregethu erioed. A dyma'r testun oedd gynnau y pryd hynny. Cyntaf Pedr, y benod gyntaf ac adnodau 18 ac 19. Llond coflaid, os ydych chi eisiau, o destun. Gwyddwch na'r y phethau llygradwy, ariannau air a prynwyd i chi ryddid, oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond a gwaed gwerthfawr un oedd fel oen di-fai a di-nam, sef Crist. Prynwyd rhyddid i chi, oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. A gwaed gwerthfawr un oedd fel oen di-fai a di-nam, sef Crist. Mae Pedr fan yma yn ysgrifennu llythyr i annog Cristnogion. Cristnogion ar draws yr ymerodraeth Rufeinig oedd yn dechrau wynebu erledigaeth go iawn. Oedd pethau yn troi yn wirioneddol anodd i'r Cristnogion. Oedden nhw'n cael eu taflu'r carchar, oedden nhw yn cael eu caethiwo fel caethweision, oedden nhw yn hyd yn oed yn cael eu lladd. Achos bod nhw'n mynnu mae Crist oedd y brenin, ac oedden nhw'n gwrthod cydnabod fod Cesar yn dduw, oedden nhw'n gwrthod addoli Cesar. A felly yn y llythyr yma, mae Pedr yn annog y Cristnogion i fod yn obeithiol, ac hyd yn oed yn llawen yn wyneb pob gwrthwynebiad. A syniad mawr fan yma yn y 2 adnod yma, y syniad mawr ydy'r syniad o brynu. Prynwyd i chi ryddid. A mae'r geiriau sy'n cael eu defnyddio, maen nhw'n eiriau sydd wedi cael eu cymryd o fyd y caethweision. A syniad wrth gwrs oedd yn un, wel nid Pedr oedd y cyntaf i sôn am waith Iesu yn y termau yma. Mae Iesu hun yn cyfeirio at yr un syniad. Mae o'n sôn am y prydwerth bod wedi dod i roi einioes yn brydwerth dros lawer, a mae'r gair prydwerth yn un arbennig iawn. Ond syniad ni o fod yn geithwas yn ddigon dychrynllyd. Mae gynnon ni ddarluniau o rhai gymerwyd o Affrica mewn llongau draw ar draws fôr yr Iwerydd ynde, i lafurio dan am mwyaf dychrynllyd. Neu dyn ni'n meddwl am rai heddiw yn cael eu caethiwo ac yn cael eu gorfodi i wneud pethau ofnadwy fel caethweision. Ie, ar y pryd yma, yn amser Pedr, mi oedd bywyd ceithwas weithiau yn gallu bod yn galed, ond oedd bywyd yn gallu bod yn reit braf i geithwas weithiau. Da ni'n gallu meddwl enghraifft, mynd yn ôl flynyddoedd cynt, am Joseph. Joseph yn yr Aifft yn geithwas i Potiffar. Ond mewn gwirionedd,
oedd o yn rheoli mwy na lai holl fusnes Potiphar yn doedd. Oedd o'n estate manager i Potiphar. Oedd o digon awdurdod o fewn hynny. Ac oedd bywyd yn gallu bod yn ddigon braf. Ond oedd bywyd hefyd yn gallu bod yn anodd. Lle oedd y caethweision yma, o ble oedd y caethweision yma'n dod? Wel, oedd pobl yn mynd i'r farchnad fel o'n i'n sôn wrth y plant. Ac oedd nhw'n gallu prynu ceithwas. Ond oedd rhywun yn gaeth weithiau yn gallu prynu i'r ryddid. Os oedd ei deulu o falle yn casglu arian ynghyd, oedd nhw'n gallu prynu o i ryddid. A'r pris oedd y prydwerth. Weithiau oedd y ceithwas i hynna'n am ei fod o yn cael bywyd digon braf ar un olwg, oedd o yn gallu casglu arian i hynna nes bod ganddo fo ddigon i brynu i ryddid, i dalu'r prydwerth, i dalu'r pris am i ryddid. Ac felly, mae'r darlun yma'n cael ei gymryd gan Iesu a'n cael ei gymryd yma gan Pedr. A pob un ohono ni sydd yng Nghrist wedi cael yn prynu. Mae yna bris wedi dalu am yn rhyddid wrth i ni roi yn ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Rwan, i'r rhan fwyaf o bobl yn y gorllewin democrataidd, mae'r syniad yn bod ni angen yn rhyddhau yn rhyfedd iawn, ond nid ydyn ni'n byw mewn byd rhydd, ond nid ydyn ni mewn cymdeithas rydd. Ond na, dyn ni angen yn prynu. Pam bod ni angen yn prynu? Yn gyntaf, mae yna ffordd o fyw sy'n ofer. Mae yna ffordd o fyw sydd yn ofer. Mae Pedr yn sôn am yr ofer ymarweddiad. Y ffordd o fyw sydd, wel, mae'r gair ofer yma sy'n cael ei gyfieithu fel yma, mae'n gallu golygu gwag. Does dim sylwedd ynddo fo. Sa ddim byd gwerth meddwl amdano fo yno. Mae yn wag. Diom yn arwain i ddim byd. Yn ôl yn 60au'r ganrif ddiwethaf, oedd J.R. Jones yn sôn am yr argyfwng gwacder ystyr. Oedd pobl wedi colli gwreiddiau. Oedden nhw'n siŵr ble oedd ystyr i fywyd i'w gael. Da ni'n gwybod am athronwyr fel Nietzsche yn deud God is dead, ac os di Duw di marw, os di Duw ddim yn bod, wel ble da ni'n cael ystyr i'n bywyd? Athronwyr eraill wedi deud, does na ddim ystyr yn y byd. Mae rhaid ni ffeindio ystyr, mae rhaid ni greu ystyr i'n bywydau ni'n hunan. A pobl yn meddwl rhywsut mae rhyw broblem ofer ydy hon. Rhyw broblem newydd ydy hon. Bod ni angen ffeindio rhyw ystyr neu pwrpas i'n bywyd. Ond nid peth newydd ydy o. Dyna pam o'n i'n darllen o lyfr y Pregethwr. A llyfr yna, fel dwi'n dweud, yn edrych ar bethau o ddau perspektif. Dan yr hael, y bethau sydd yn perthyn i'r byd yma, os mae dyma'r unig bethau sydd yn bod, wel, pa yw sydd i bob dim? Maen nhw i gyd yn mynd i ddarfod. Da ni'n gweithio'n galed a da ni'n gwneud pob dim, ond mae fel rhyw gylch seithrig. Da ni'n mynd rownd a rownd a da ni'n marw a dyna ddiwedd ar y cyfan. Gwagedd o wagedd, gwagedd yw'r cyfan. A mae o yn ystod y llyfr yma, mae'n sôn bod wedi ceisio doethineb. Rhywsut bod doethineb yn mynd i fod rhywsut rhoi ystyr i fywyd, o na. Mae'r doeth fel yr anoeth yn marw, a be sy'n digwydd i'w doethineb nhw? Mae'n ceisio pleser, profiadau o bob math. Ac wedi dilyn profiadau o bob math, mae'n dweud, wel, ar y diwedd, wel, dwi'n wag. Sdim byd ar ôl. Wedyn mae'n meddwl am bentyrru cyfoeth a'i cael lot o bres ydy'r ateb, ond na, unwaith eto, a'r un sydd efo lot o bres, mae'n marw, a diom yn gallu mwynhau y pres yma ar ôl iddo fo farw. Oedd yr eiffdiad yn meddwl, o ie, wel, newn ni gladdu pharo efo lot o arian,
lot o bethau air a chyfoeth fydd yn help iddo fo yn y bywyd i ddod, ond da ni'n gwybod pan ddaru bobl torri fewn i'r beddau, oedd yr holl air yna i gyd yn dal yna. Dim di bod dim help iddyn nhw o gwbl. A pethau dan yr haul. Pethau sydd ddim yn mynd i fodloni. A dio ddim just pethau. Chi'n clywed weithiau am rhywun yn cael rhyw gipolwg ar y ffaith o na ma na fwy o werth i rai pethau na'r pethau mae'r byd yn ei gyfrif yn bwysig. Chi'n clywed rhywun sydd yn enwog, efallai wedi cyrraedd y brig, mae'n rhyw chwaraeon fel tennis neu bêl-droed. A wedyn maen nhw'n priodi a maen nhw'n cael plant. Ac yn sydyn maen nhw'n dweud, mae perspektif i wedi newid. O'r blaen, tennis oedd popeth i mi. Ond rwan, wel, gallwch chi anghofio tennis os ydych chi eisiau, mae meddwl am ymhlant. Mae ymhlant yn werth mwy nag unrhyw beth mae tennis yn gallu rhoi i mi. A wedyn mae yna eraill sy'n cael ei taro gan ryw afiechyd dinistriol a'r gallu gyflawni campen diflannu, a maen nhw'n meddwl, wel, ble mae fy nerth i, ble mae fy ngallu fi gyd wedi mynd? A mae rhai yn y pen draw dod i'r casgliad mae Richard Dawkins wedi dod iddo fo. Mae Richard Dawkins, fel dyn ni'n gwybod, yn gwadu fod yna Dduw. A mae'n dweud, in a universe of electrons and selfish genes, blind physical forces and genetic replication, some people are going to get hurt. Other people are going to get lucky. But you won't find any rhyme or reason in it, nor any justice. The universe that we observe has precisely the properties we should expect if there is at bottom no design, no purpose, no evil, no good, nothing but pitiless indifference. Chi ddarlun trist. Bywyd ofer. Bywyd heb ddim dyfodol. Bywyd digyfeiriad. Bywyd yn cyrraedd nunman. Bywyd gwag. Ond mae'n y bersbectif arall. Bywyd dan yr haul. Bywyd dan y nef. Bywyd dan y nef. A dyna, mae'r llyfr y pregethwr yn sôn amdano fo. Cofia nawr dy greawdwr y nyddiau dy ieuenctid cyn dyfod y dyddiau blin. Mae na Dduw. A mae byw i Dduw yn rhoi rhyw bersbectif gwahanol. Hold on wan. Mae Duw yma'n sanctaidd, mae'r Duw yma'n lan. A dyn ni'n bechaduriad. A mae'r ymarweddiad yma, y ffordd dyn ni'n byw, yn ffordd sydd fel sef o ddim yn arwain at Dduw. Mae'n arwain oddi wrth y Dduw. Yr ymarweddiad ofer. A etifeddwyd gennych. A mae'r Groeg yn dweud, a etifeddwyd gen eich cyndadau. Hynny di, dyn ni blant adda. A mi nath adda droi allan o ffyrdd Dduw, anifuddhau Dduw, dyma adda gefan bwyta o ffrwyth y pren roedd Dduw wedi dweud, peidiwch y bwyta honno fo. Ac fe ddoth y farwolaeth yna, y rhan yna rhyngddyn nhw a Duw. A dyn ni wedi cadarnhau yr hyn nath adda, achos dyn ni hefyd wedi cerdded allan, wedi dewis cerdded allan o ffyrdd Duw. Dyn ni mewn caethiwed i bechod. Nid yn bod ni mor ddrwg ag y gallen ni fod hynna. Ond dyn ni gyd ni chael ei mor hawdd i fod yn hynanol. Mor hawdd i anwybyddu yr hyn mae Duw am yn ei wneud. A dyna pam bod ni angen yn prynu. Yn prynu o'r caethiwed yna i ryddid plant Duw. A mae Pedr yn dweud wrthon ni, ydych chi'n gweld fod yna rai pethau sydd ddim yn ddigon i'n prynu ni. Mae'n sôn am bethau llygradwy. Arian ei air y prynwyd i chi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad. Mae'n bethau anigonol, yr ail bwynt, Dafydd.
Mae yna bethau anigonol i brynu rhyddid i ni. Mae yna rai pobl sydd yn meddwl wrth gwrs fod arian ac air yn ddigon i sortio pob problem. Mae nhw'n meddwl bydd eu plant yn eu caru nhw cyn belled eu bod nhw'n prynu anrhegion digon moethus iddyn nhw. Mae nhw'n credu ond iddyn nhw gael yr holl bethau mae'r byd ni gynnig, y tŷ gorau, y ceir gorau, y bwyd a'r dillad gorau, ffrindiau mwyaf dylanwadol, yna bydd popeth yn iawn. Ond da ni'n gwybod, na. Mae yna rhywbeth yn cael ei adael ar ôl yn y calonnau, rhyw fwlch, rhyw wagle. Mae'r gan werin Gymraeg yn deud hynny mor glir wrthon ni, derfydd air a derfydd arian, derfydd melfed, derfydd sidan, derfydd pob dillledyn helaeth, ond hyn, ni dderfydd hiraeth. Hiraeth mawr a hiraeth creulon, hiraeth sydd yn torri'n halon, pan fwy dryma'r nos yn cysgu, bydd aw hiraeth ac am deffru. Dych chi rhywbeth? Mae pobl yn ei deimlo, mae yna adegau pryd, mae yna rhyw wagled, da ni'n dod yn ymwybodol ohono fo'n yn calonnau. Da ni isio mwy. Does dim byd yn mynd i lenwi hwn, ond bod ni'n cael perthynas iawn efo'n crewr. Gwybod fod pethau'n iawn rhyngddo ni a'n crewr. Ac wrth gwrs, rhag yn bod ni'n pwyntio am bys at y rhai sy'n rhy faterol, mae mor hawdd trio prynu yn rhyddid. Mewn ffyrdd eraill trio deud wrth Dduw, dyma beth sydd gynnau y roed er mwyn i ti fy nerbyn ni. Dyma beth sydd gynnau y roed er mwyn i ti ddeud da iawn o ti yn ddigon da. Hynny di, i rai pobl crefydd. Ond dwi wedi bod yn ffyddlon i'r capel neu'r eglwys am flynyddoedd. Dwi wedi darllen y Meibl, dwi wedi bod yn gweddio, dwi wedi bod yn ympryddio hyd yn oed, dwi wedi deud wrth bobl eraill am yr arglwydd Iesu Grist. Dwi hyd yn oed wedi bod wrthi am flynyddoedd yn pregethu. Da ni'n gallu deud y pethau mae rhywsyd gan feddwl o, mae rhain yn mynd i fod yn ddigon da i brynu bywyd i ni. O na, tydyn nhw ddim. Tydyn nhw ddim. Nid pawb sy'n deud wrthyf arglwydd oedd yn mynd i mewn i deyrnas nefoedd, meddai Iesu Grist. Wrth gwrs, mae'n gweithredoedd da, da ni'n rhoi i elusennau, da ni'n gofalu am yn cymdogion ac yn y blaen, gwneud y weithredoedd caredig at bobl eraill, trio dangos cariad. Ia, da ni byth yn dangos cariad yn ddigon da. Mae yna un o gerddi Ian Griffiths sydd efallai ddim mor adnabyddus a rhai o'i hemynau hi. Pan fo'r enaid mwyaf goresog, meddai hi, yn tanllid garyn mwyaf byw. Mae'r pryd hyn yn fyr o gyrraedd perffaith sanctaidd gyfraith Duw. Yn anobeithiol. Ble bynnag edrychon ni yn y byd yma, ble bynnag edrychon ni dan yr haul, ffeindiwn ni ddim byd sy'n ddigon i roi rhyddid i ni. Ond mae yna rhywbeth sydd yn ddigon. Mae yna un peth sydd yn gallu rhoi rhyddid i ni. Mae yna rhywbeth all yn cadw ni, a dyma'r trydydd pwynt. Mae gwaed Iesu yn ddigon i'n prynu ni. Dyma'r un peth digonol. Nid a phethau llygredig mae gisarian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer amyrddiad, ond a gwaed gwerthfawr un oedd fel oen di fai a di nam, sef Crist. Pan bod gwaed Iesu, pan bod Iesu'n marw ar y groes, pan bod hynny yn ddigon i'n cadw ni. Pedwar rheswm pan bod gwaed Iesu'n ddigon i'n cadw ni. Yn gyntaf, yn wahanol i ni, doedd Iesu ddim wedi etifeddu natur bechadurus. Da ni gallu etifeddu pob math o bethau, yn dydyn ni. Mae gwyddonwyr yn deud chi, pob ci welwch chi, pob ci, pa bynnag fryd ydy o, mae pob ci wedi disgyn o hil y bleiddiad, blaidd, ddaru gael i ddoffi rywsut
Ac yna, dros amser y gwahanol fridiau yma yn ymddangos, da chi'n gallu olrhain pob ci yn ôl i flaidd. A'r un peth mae'r gwyddonwyr yn dweud, erbyn hyn, yn ôl pob tystiolaeth wyddonol, mae pob person sydd yn fyw ar y ddaear yn gallu cael ei olrhain yn ôl i un cwpl, i un teulu. Beibl yn deud ni, dydy, Adda ac Efa. Gallwch chi olrhain, da ni gyd yn blant Adda, a da ni wedi etifeddu'r natur amherffaith hwnnw sy'n yn condemnio ni. Ond oedd Iesu ddim yr un peth. Mae Iesu wedi ei eni mewn ffordd wahanol, neu wedi genhedlu mewn ffordd wahanol. Chi'n cofio'r angel yn dod at Mair a dweud, Mair, wyt ti'n mynd i gael plentyn? Ac oedd ddim yn dallt sut y digwydd hyn gan a dwyf yn cael cyfathrach a gŵr. Ac atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân arnat a bydd nerth y gwrych a fynd y cysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn y genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Nid tad daearol oedd i Iesu, ond yr ysbryd glân yn ffurfio fo o fewn croth Mair. Ac felly mae cysylltiad efo Adda wedi dorri. Dio ddim wedi etifeddu y natur bechadurus, yr ymarweddiad ofer yma, da ni gyd wedi etifeddu. Ac felly yn ail, yn wahanol i ni, ddaru Iesu ddim troiodd i wrth ffyrdd ei dad yn y nef. Mae Pedr yn deud yn y llythyr yma, ni wnaeth ef bechod ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. A ni jyst Pedr sydd yn deud bod Crist wedi byw yn ddigon da. Byddodd Duw ei hun. Adeg cafodd ei fedyddio, dyma llais o'r nef yn dod, a hefyd ar fynydd y gweddnewidiad, dyma llais o'r nef yn deud, hwn yw fy mab, yr anwylyd, ynddo ef rwyf yn ymhyfrydu. A dyna pam mae Pedr yn sôn amdano fe fel oen di-fai a di-nam. Pan oedd pobl Israel yn dod ag aberth i'w gyflwyno i Dduw, oedden nhw'n gorfod dod ag anifail perffaith. Doedden nhw'n cael dod ag oen neu fustach efo dim ond tair coes. Doedden nhw'n cael dod a ryw hwrdd lle oedd rhywbeth yn bod ar hwrdd. Oedd rhaid i'r anifail fod yn anifail perffaith. Dyna oedd un o bechodau mawr meibion Eli. Fe ddaru nhw arwain y bobl i gyflwyno anifeiliaid amherffaith i Dduw. Ond oedd Iesu wedi byw yn berffaith. Ddaru o ddim troi oddi wrth y Dduw. Y reswm nesaf pan bod Crist yn prynu ni ydy bod Crist wedi cymryd i aberthu ei hunan. Fe dalodd o'r pris ar y groes. Mae'r Beibl yn deud wrthyn ni fod pechod yn dwyn ei gyflog. Mae pechod yn gofyn cyflog. Cyflog pechod yw marwolaeth. Heb dywallt gwaed nid oes maddeuant, medda y Beibl wrthyn ni. Ac oedd yr holl anifeiliaid cafodd ei aberthu yn ddarlun, yn gysgod i wneud ni feddwl, wel, ble mae'r aberth perffaith yn dod? A fe nath Iesu dalu'r pris eithaf ar y groes trwy farw. A nid jyst y farwolaeth gorfforol, nid jyst bod o wedi gweudu a'r bywyd wedi llifo allan o'i gorff, ond bod o wrth farw wedi wynebu'r tywyllwch ofnadwy yna. O fethu gweld wyneb Duw. Wrth i hwnnw edrych ar ei fab, a gweld ei fab wedi gwisgo'n holl anwireddau ni, yn holl feuau ni, wedi gwisgo'n pechodau ni.
A'r arglwydd yn rhoi'r waedd ungol neu ar y groes. Fy niw, paham am gadewaist. Eli, Eli, lama sabachthani. Fe dalodd Iesu y pris ar y groes am yn beia ni. Ond efallai bod rhywun yn dweud, wel sut mae un dyn yn marw yn gallu madden beia ni i gyd. A dyma'r pedwerydd peth. Pwy oedd yr un dyn yma oedd yn marw ar y groes? Yn y dechreuad, meddai Ioan, oedd y gair a'r gair oedd gyda Duw a Duw oedd y gair. A daeth y gair yn gynawd ac adrigodd yn ein plith ni. Oedd gwerth anfeidrol i'r arglwydd Iesu Grist am ei fod o'n wir Dduw yn ogystal ac yn wir ddyn. Ac am ei fod o'n wir Dduw, dyna pam bod i waed o yn waed mor werthfawr. Mor werthfawr. Fel i bod o'n ddigon i guddio eich beia chi a fy meia i, a phawb sydd yn ymddiried ynddo fo. Y rhai cyhoeddus a rhai dirgel. Y rhai mae pawb yn gwybod amdanyn nhw a rhai does neb ond ni'n gwybod amdanyn nhw. A hyd yn oed y rhai da ni ddim hyd yn oed yn gwybod amdanyn nhw, ond mae Duw yn gwybod am yr agweddau anghywir na yn ein calonau ni. 4 rheswm pam bod Iesu yn gallu'n prynu ni. Doedd o'n ddim di etifeddu yn natur bechadurus, oedd o di byw bywyd perffaith, oedd o'n ddynam, oedd o di talu'r pris llawn am bechod, ac oedd o yn werth anfeidrol. Oedd na werth anfeidrol iddo fo fel y Duw oedd wedi dod yn ddyn a marw yn ein lle ni. Ac am hynny'r cwestiwn i chi a fi ydy, ar be ydyn ni'n pwyso i fod yn iawn ger bron Duw? Fe ddodd Alistair Begg yn y darn o bregeth, glywodd rhai ohona'n yn y cwrdd y Zoom yn ddiweddar yma. Ddodd Alistair Begg, os da ni yn dechrau ateb y cwestiwn yna efo dwi wedi gwneud rhywbeth, dwi wedi credu, dwi wedi cael ymedyddio, dwi wedi bod yn aelod o'r capel, dwi wedi bod yn ffyddlon, yna da ni wedi cholli, da ni wedi methu'n llwyr. Blynyddoedd yn ôl, mi o'n i a Ioan Davies, oedden ni'n mynd i weld cwpl Mr a Mrs Idris ac Eleanor Jones. Oedden nhw eisiau roi'r aelodau yn y capel ac felly oedden ni eisiau holi profiad nhw. Ond yn Mr Jones oedd yna broblem efo fo achos, wel, heblaw y ffaith bod yn 85 mlwydd oed, oedd wedi cael stroke anferth a doedd yn gallu siarad yn dda iawn. Ac oedden ni'n trio tynnu allan i brofiad ac oedden yn gallu deud, oedden yn gallu egluro pethau, oedden ni'n gofynwch chi lunor, hi sy'n gallu deud. Ond oedden eisiau iddo fo ddeud rhywbeth. Dyma Ioan yn gofyn iddo fo, ar be ydych chi'n pwyso i fod yn cael bywyd tragwyddol? Arno fo. Dyna oedd yr ateb. Arno fo. Ar yr arglwydd Iesu Grist. A dyna lle ydych chi heddiw. A dyna lle ydw i heddiw. Ers i mi bregethu ar y testyn yma yn 1975, dyna'r un peth dwi wedi trio i bregethu, trio i roed dro ar ôl tro. Holl fel yr wyf, heb ddadlu o dwyn, ond i ti farw fy mwyn. A thod yn galw arna'n fwyn, rwy'n dyfod, a ddfwyn oen. A dwch chi newyddio. Arglwydd yn Duw. Da ni yn sylweddoli, mae'n neud peth bach oedd i ti drefnu bod ni'n cael yn prynu i ryddid o gaethiwed pechod. Da ni'n cydnabod yn bod ni'n gaeth, da ni'n cydnabod bod ni'n cael ei mor hawdd i wneud pethau na ddylen ni, i feddwl pethau na ddylen ni. Ond o, da ni'n diolch bod na bris anfeidrol wedi dalu trysto ni. A da ni o ddiwn tad yn llychesu
yn yr arglwydd sy'n Crist. Da ni'n cuddio heddiw yn yr aberthroddodd yr arglwydd Iesu. Derbyn o Dduw eto trwy'r arglwydd Iesu. Ac os yna rhywun yma yn gwrando ar y we sydd ddim eto wedi edifarhau ac wedi rhoi i ffydd yn yr arglwydd, o Dduw, wnei di helpu nhw. Wnei di trwy'r ysbryd glân agor i colonnau a'i dwyn nhw i'r fan lle maen nhw'n pwysio ar Grist a dim byd arall. Amen. Gadwch i ni ganu emyn efo yn gilydd i gloi. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o wnaf. Prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Cynorthwya ni o dad i fyw o ddydd i ddydd yn wir o funud i funud yn y cariad hwn, gan anghofio'n hymdrechion ni, ond pwyso ar y Crist sy'n byw ynom trwy ei ysbryd.